Berkelumpulan di sini. Berkat sampai jam 사그레니 공구석 도간 칸다. Ani dugaan kan na kungka bunyi rejekta. Kita kunikan malda sama. Boma haike kham kana hai bukha wanchu. Kamani kita kada yang kita tu lagi semia an pali kasi boro setup kari jak makan. Kai mia horo koijar ogon ro khobor maka kham kana. Khobor mama kat lai 9:30 kasa kasi. Besuk ni rangmari rok ni hai om hai mane kham ka. Baro lagi. Tam kham ka kisa side kana ri mana. Amar aku duganan mane orang mudah-mudahan dong. Apa? Bisi dam ni pali khamka ba please khamka amro saita. Rabar kia dah tong no rabar tu dah orang hari tu garo. Tam kok kesana musuh. Je sokui tongnai ba om hai samung sitara tangnai rong. Apa ang tatam sebenarnya bro tam mau cukup bekerja. Nung kuno political logo involved khlaijar ro. Nin mungkai? Isi ko madabo. Ade mo bahai ke kham ka. Hamar ke cumu semi ya kuno para hatal. Waktu yo kuno karen bo beri kuno beri asini ya tadar na mane go buya dukan khongmani man tang sudia padar man kalja na. Bufur khamani mo. Horni ya kata rokun hona. Boma haike kham ka ni khobor mo kan ro. Phunga da saima na horo da saima ka. Horon na horon phai ga. Le phai ta bin go no phai bong ro pai doi phai ga go no tin to go ba ga hakun na mo ya ta. Neka omo post office tam khai. Nung mo post office tam khai. Ankus nasta. Nin mungkai? Promote de ma. Do sagare norok mo amsai ne loko rogenge boma hai ma tong bong ni dogan soda sokta jakhana na current rok bai nangai da kham kana boma hai bukharo wan. Jadi mia je o bazar de khamani o khaman time mo current hanga wati phai jong olidi nagai boi oro jara bazar ka thai ro borok samot bazar tak theng tong kha ni nai phai che borok amunung mani kai nai lema pore sung jabuk hema khau jaga bahai je o tungane kaisa pali electronic pali amok khatra berajak berajak ke sungjara elakar basi sungkhai wan suka je omo kuno current boya kuno nini oro bui kokai tamle bono nung oro je mani tongnai malik lobo borok bo kuno walai sulai ngai borok boya borok tono sata sida borok o bazare ব্যবসা খাইছানাই borok nge sing wan suka je o pali nugui je o jaga miya bazaro sikok habui sikok manik thongmani poreo borok khori kala hene sung oro elakar basi darna khlai jong sabu gawan bagai investigation saitong thanaro khaijak dai fire service ro khaija amo investigation man kore kam legal khino amo bujang naik Nini mungkai sai. an bung ke dugas landau ma amo area ni basin dalo